Lo que vamos a estar viendo en esta comisión, dentro de muchas otras temáticas, es, por ejemplo, la desprivatización del agua, la forma de generar economía en base a nuevos estándares, los derechos de la naturaleza y los derechos humanos. Y también, por ejemplo, cómo vamos a entender la institucionalidad ambiental en este país, cómo vamos a construir país sobre una nueva base de entendimiento y de relación con los entornos naturales y las otras formas de vida. Son discusiones profundas, discusiones que están muy arraigadas en cómo nos manifestamos como comunidades en los territorios y que vamos a estar avanzando hacia este entendimiento nuevo de que los humanos tenemos que ser responsables, tanto socialmente como ambientalmente.